United's European semi-final was a rather different matter, though. Their opponents were Real Madrid, Di Stefano, Copa, Gento and all. Both David Pegg and Eddie Coleman confessed to feeling sick with nerves at the prospect of facing the holders in front of 125,000 inside the Bernabeu. After holding out for an hour, United conceded 3 goals. But a scrambled reply from Tommy Taylor offered them hope. They'd learnt a lot, not least about some of Madrid's ugly cynicism in the tackle. Taylor's goal wasn't the prettiest, but it set up the return. Old Trafford's first floodlit European game.European Cup semi-final second leg. Madrid won the first encounter by 3 goals to 1, so United must get 3 clear goals in this match to reach the final. After 25 minutes, Copa takes a pass in the penalty area and shoots a low one. So began 9 minutes of dramatic, decisive soccer. Here's Madrid's second. Gento passes, Real shoots. 2-0.On come the floodlights for the second half. Manchester, 4 goals down in the aggregate, need a miracle to save them. Is this it? Pegg centers. Taylor does the rest. Another Pegg pass and Charlton scores a beauty. They've equalised, but it's farewell to European Cup hopes.The FA Cup was to prove a heartbreaker too. United were firm favourites to complete a domestic double at Aston Villa's expense. But with only 6 minutes played, they lost their goalkeeper Ray Wood to a mindless challenge from Peter McParland. Wood's cheekbone was shattered, and although he somehow reappeared later, centre-half Jackie Blanchflower had to put on the gloves and jersey. No substitutes in those days. Ironically, it was McParland who twice beat him before Tommy Taylor pulled a goal back for United.Too little, too late. The treble chasers had bagged just one. Good folks burn, Coverage and Edwards, very wheel and tail of all I think. The bouncing babes were now household names and seemed destined to be for many years to come. They were as popular as they were gifted. Youthful, athletic, clean cut. The boy wonders. Everyone wanted to be seen with them.Everyone wanted to see them play. All the lads and lasses, smiles upon their faces, walking down the Warwick Road to see him at Busby's Aces. In their last league game at Old Trafford, they beat Bolton 7-2. 2 days before their fateful departure for Belgrade, they won a classic at Arsenal by 5 goals to 4.The club had decided to charter a plane for the European quarter-final after serious delays returning home from a preliminary round tie in Brussels in September. It was the journey from which 8 of them would never return. Belgrade, Wednesday, February the 5th.Manchester United have flown to the Yugoslav capital to play their return match with Red Star Belgrade, the champions of Yugoslavia. United only have to draw to make sure of a place in the European Cup semi-final, round in which they were beaten last year. The Belgrade Stadium is packed to capacity. Everyone eager to see the young men whose fame has run round Europe. The game was a 3-3 draw. The Busby Babes' farewell performance was a fitting one. Dennis Farley scored after 90 seconds as United raced into a 3-0 lead. The budding Bobby Charlton.added 2 more in as many minutes, the first after an exhilarating run. The semi-finals were beckoning again. There was a feeling that we were as good as anybody around in the world. Without a shadow of a doubt, I believe they would have been Britain's greatest ever football side. Here was a team who had come to the prime at 20 years of age. And people just didn't realise that it could happen so quick. With the team we had and the age we had.They just gathered experience. แมตต์บัสบี้กล่าวว่าถ้าลืมเรื่องอายุเราจะคิดว่านี่คือทีมที่มีประสบการณ์ล้นเหลือจริงๆ Great players who were on the verge ทุกคนคือดาราระดับโลกในยุคที่ยังไม่มีการถ่ายทอดสด and you've got to try and imagine แต่ใครๆก็ยังคงพูดกันว่าดูแมนยูเล่นสิดูสกอร์พวกเขามันเหลือเชื่อจริงๆนี่คือทีมแห่งศตวรรษอย่างแท้จริง Manchester United watch Manchester United look at their results and then suddenly the whole thing has gone and all the future suddenly is not as certain as we all thought it was going to be. On the fringe of a Munich airport lies the wreckage of an airliner, still smoldering from a crash in which 21 people were killed. Tragedy enough at any time. But in that plane were a group of young men who were almost the personal friends of millions. Manchester United,
The ขณะที่ finest แมต soccer ต์บัส team บี้ Britain has ผู้จัด produced การทีม since มี the อาการ war, เป็นตายเท่ากัน and 7 of them died พวก in เขา the อยู่ crash. ระหว่างการเดินทางกลับจากการ 10 แข่งขันรอบ others, ก่อนร as อง well ช as นะเลิ their ศกับ famous เลสตาร์ manager เบลเกร Matt ด Busby, were ที่ injured. พวกเขาได้เข้าไปรอบ Some รอง so ชนะเลิศไป seriously แล้ว that their lives hung in ข the ณะที่ balance. ความหวังใน FA คัพก็ยังสดใสอยู่ แต่ทั้งหมด Busby's ต้องพัง babes, ทลายลง as they were พร้อมกับ affectionately การจาก called, ไปของ7 were ผู้ on เล่น their คน way home สำ from คัญ Belgrade when the disaster struck. They were on top of the world. Their 3-goal draw with Yugoslavia's Red Star team had put them through to the European Cup semi-finals. They had high hopes of the English FA Cup. Now those hopes are snuffed out, like the lives of 7 of their finest ดัน players. แคนเอ็ดเวิร์ดบาดเจ็บ Duncan Edwards Bill injured, Foulke Bill บาด Foulkes เจ็บ injured. มาร์ค Mark โจน Jones เสียชีวิต killed. เร Ray วูด Wood บาดเจ็บ เอ็ดดี้ Eddie โคลแม Coleman น killed. เสียชีวิต David Pegg เดวิด killed. เพกเสียชีวิต Dennis Violet injured. เดนิส Tommy ไวโอเล Taylor ตบาด killed. เจ็บ Roger ทอม Byrne มี่เทเลอ killed. ร์เสียชีวิต Bill Whelan killed. Roger Byrne John เสียชีวิต Barry injured. บิลวีแลนเสียชีวิต จอห์ At น the แบร์ time รี่ of going to บาด press, เจ็บ Matt Busby was fighting for his ในช่วงเว life. ลาที่แสนสาหัส The team แม secretary, ตต์บัสบี้ Walter ต้อง Crickmell, ต่อ was สู้เพื่อล killed. มหายใจของตัวเอง ขณะที่เลขาของสโมสรเสียชีวิต Manchester, from the moment the ทันที news ที่ came ข่าว through, แพร่อ was อก a มา city in mourning. คนทั้งเมืองต่างใจจดจ่อกับ Newspapers ข่าว sold นี้ as fast as they could be และอีก printed. เกือบทั้งประเทศ It was ที่ as เฝ้า though ติดตาม every ความเคลื่อน family ไหว in a city of 3/4 of a Old million Trafford people กลายเป็น had สถาน suffered ที่ a ที่วังเว personal งที่ loss, สุดในโลก and so indeed they ธงของ had. สโมสรถูกลด At ลง Old ครึ่งเสา Trafford, the saddest สนาม football อื่น ground ๆก็ in ล the ดธงลง world, ด้วยเช่นกั the น flags flew at half-mast. รวมทั้งที่อื่นๆ And ใน on เมือง hundreds of ก็ other ตกอยู่ football ในสภาพหด grounds, หู่ other flags were นี่ being คือ dipped โศ in กนาฏกรรม sympathy. ที่ For ทำให้ this ทั้งโลก disaster รู้สึกถึ is งความ perhaps สูญ the เสีย most นี้ไป tragic ด้วย single blow British sport has ever suffered. เรื่องเลวร้ายและความหวังยังคงดำเนินต่อไปกับผู้โดยสารทั้ง 21 คนนั้น The shock, โค้ชเบิร์ด grief, วอลลี่ the hopeful เทรนเนอร์ทอม vigils เดอริก continued long after และ the แบ็ก crash ซ้าย that had เจฟเบน instantly claimed the เสีย lives of ชีวิตในเวลา 21 ต่อมา passengers. Coach จอห์น Bert แบ Wally, รี่และ trainer แจ็ค Tom กี้บรัน Curry, ฟาวเวอ and ร์ left back รอด Jeff ชีวิต Bent มาได้ were also แต่ lost ก็ to เล่น the ฟุตบอล club. อีกไม่ได้ Johnny Berry ข and ณะที่ Jackie แมตต์บัสบี้ Blanchflower และดันแคน survived เอ็ด but เวิร์ด never played ต้องอ again. ยู่ในการดูแลของแพทย์อ Amongst ย่าง those ใกล้ชิด receiving intensive hospital care were both Matt Busby and Duncan Edwards. Manchester waited and hoped ขณะ that ที่แฟ their นบอล famous names ใจ would จ be ดจ่ออ added ยู่ to กับ the อาการ list ข of องคนทั้งสอง survivors. และภาวนาขอให้พระเจ้าช่วยชีวิตฮีโร่ของพวกเขา safety belt was broke แฮร์รี่ and เก I รก got down my hands ผู้รัก and ษาประตู knees. ที่รอดพ้นจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนั้น ได้เล่าถึง I เหตุการณ์ที่ seen เกิดขึ้น Mr. และ a few มัน of จะ the เป็น boys สิ่งที่ hanging เขา about ไม่อาจ Peter จะลื here มเลือน and I called him to come back. I heard the kiddie crying and brought me to senses. I lifted the kiddie out and handed it to Peter. He took it away. Well, I went round to the back of the plane and the first person I saw was Billy Foulkes. I did remember to put my head below the บิล seat, โฟกเล่าว่า ผมก้มตัวลงต่ำใต้ที่นั่ง knocked กอด off. ขาตัวเองเอาไว้ But I got my head ทำตัว well ให้ below เล็ก the ที่ seat สุด and strapped myself แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ really ที่ tight บริเวณ into ศีร my ษะ belt. มาเช่นกัน And ดีว่าผมรัด I เข็ม knew ขัด there was เอาไว้ something it was going to ถือว่า crash. ตัวเองโชค I ดี could feel มาก it, you know. ที่รอดมาได้ And, เครื่องบินลื่นถลายไปกับ and I was รันเวย์ lucky เป็นระยะทางไกล But the plane ยัง wasn't ดี sliced in ที่ half ผมไม่เป็น on อะไร my มาก side. It was sliced in half on the other side, on a diagonal, just across, virtually right underneath my feet, you know. So I would say yes, I was very lucky. Well, as you're the Welsh team. The Welsh team played Israel at Cardiff in the World Cup. ไม่มีทางเลือกอื่น Taxi from town and ขณะที่บัสบี้กำลังต่อสู้กับความเป็นความตาย การแข่งขันของยูไนเต็ดยังคงต้องดำเนินต่อไป ทิมมี่เมอร์ฟี่นักปั้นดาวรุ่งมือทองของยูไนเต็ดจึงต้องลงทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชั่วคราวไปก่อน โดยหวังว่านั่นจะเป็นแค่งานชั่วคราวเท่านั้น และคนที่จะมารับช่วงต่อจากเขาก็ควรจะเป็นบัสบี้คนเดิม And then it struck me very vividly. I thought, God, no. Last thing I thought was a plane crash. So in my John little office there, I went in. I cried myself for 20 minutes. Couldn't realize it. Heartless players you brought up, more or less live with. Very difficult. More than a fortnight หลัง later, จากนั้น2 สัป Duncan ดาห์ Edwards lost his ดัน fight แคน for เอ็ดเวิร์ life ด and was ก็เสีย buried ชีวิต in his ด้วยวัย native เพียง Dudley. 21 ปี He was 21. และถูกฝังไว้ที่บ้านเกิดของเขาที่ดัต Even ลี after 40 years, we still have quite a number of visitors come here to see the window, also to visit the cemetery เป็น where เวลา his ร่วม grave 40 is ปีแล้ว and the ที่มีผู้ Dudley คน Leisure แวะมา Centre ดู where ภาพ the ของเอ็ดเวิร์ด memorabilia ที่หน้าต่าง are โบสถ์ housed. และสัก And we การะ have หลุม visitors ฝังศพ coming ของเขา from ไม่ all ขา over ด the สาย world, from Australia, นอกจาก Canada, นั้น America, ยังมีผู้คนจากทุกมุมโล all ก who ที่เดินทาง know มา and จากออส remember เตรเลีย Duncan Edwards สหรัฐ and want
want to แคนาดา pay him และ their อีกมากมายที่ respects. รู้จัก It's ดันแคน almost เอ็ like ด a เวิร์ด pilgrimage, one could say. ได้มาดูสิ่งของที่เป็นของเขา What impressed me เพื่อแสดงความเคารพและชื่นชมในสิ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้ people who were in the crash, people like สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจก็คือ การที่ผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตกครั้งนั้นยังคงเล่นฟุตบอลต่อไปและทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นบิลโฟกหรือว่าบ๊อบบี้ชาร์ลตัน
of วิธีที่ and เขา was เล่นนั้น everywhere on เห the ลือเชื่อจ field. ริง You know the way they ๆเหมือน played ว่าพวกเขาแข็ง was แกร่งขึ้น sensational. และทุ่มเทเหมือนกับว่าทุกเกม They seemed to get คือรอบชิง strength. ชนะเลิศ FA ครับ You know, as though they were playing for the rest of the boys. It was a tremendous run to the cup final. Incredibly, within 2 weeks of ไม่ the น่าเชื่อว่า disaster, หลัง United จาก were เหตุ playing การณ์โศก again นา in ฏ the กรรมนั้ FA นเพียง Cup. 2 สัปดาห์ Sheffield Wednesday United were the ก็ต้องลง visiting แข่ง team, ใน FA Cup but who would be the home team? Sheffield Wednesday Acting คือ manager ทีมเยือน Jimmy Murphy made 2 quick แต่ใคร signings คือนักเตะ and ที่จะ cobbled เล่นใน together ที an มเหย้า impromptu side, Jimmy including Murphy survivors ผู้ Harry ช่วยผู้ Gregg จัดการ and ที Bill ม Fox. ที่ต้องรับหน้าที่ I แท was น frightened, จัน you เอา know, แฮร์รี่ scared. เครก I'd และ lost บิล a โฟ lot ก of weight in ผู้ the รอดชีวิตลงสนามด้ meantime วย from the crash and getting home น้ำหนัก and ผมหายไปเยอะเลยในช่วงนั้น getting myself ready to แต่ play ผมและแฮร์รี่ in the match. ก็พร้อมที่จะลงสนามตั้งแต่ Less than สั a ป week. ดาห์แรกแล้ว And จิมมี่ Jimmy ให้ made ผม me เป็นกัปตัน captain, ทีมในเกมนั้น which ด้วย thrusts some more เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้ผมมุ่ง sort มั่นกับ of เกม pressure on top of me. และทำหน้าที่อย่างเต็มที่ Part of the game, ผู้ตัด I สิน had, ให้ I เด็ had ก a ส่ง job เรียนให้ผมเพื่อ to, เสีย you แบ know, บ to keep the ถ้าทาง tears เขา back เหมือนไม่อยากเล่น as we're ผม playing. ไม่ชอบสายตา you know. ที่เขามองอย่างนั้นเลย เหมือนกับว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ And I saw Albert Clicksall when I shook hands with him at the when we just tossed up the coin. He had a look in his eyes, you know, as if he didn't ผม want to ไม่ได้ play. หวังว่าเราจะ You ช know, นะ as if what are we แต่คิด doing ว่า here? You know, เราต้อง I had เอาช he had นะ that ให้ look ได้ as if he จิม wasn't มี่เมอร์ฟี่ก็ enjoying พู it ดอย่าง either. นั้น แฟนๆในสนามก็เช่นกัน Did you expect to win that พวกเขา night? ต่างบอกว่าเราต้อง I เอาช didn't นะ expect ใน to เกม win, นี้ but ให้ได้ I felt that we had to win. You know, myself, that we have to win this game. You know, and I think Jimmy Murphy instilled it in all the players as well, that we have to win this match. You know, and everybody went on the field thinking, well, we had to win this match. And then the crowd, as soon as we walked on the pitch, they confirmed it, that we had to win this match. You know, because the atmosphere was electric. 59,000 fans at Old Trafford, with many thousands more there in spirit, as the new Manchester United skipper, crash survivor Billy Foakes, led out his scratch team for the fifth round cup battle with Sheffield Wednesday. นักเตะชุดใหญ่2 คนและอีก7 คนจาก Crash ทีม hero สำรอง Harry Gregg gets a well done from the fans. With 2 fit survivors of the crash, 2 experienced newcomers and 7 young reserves, United is a makeshift team, but an all-conquering spirit and purpose bridges the gap. The first goal, direct from a corner. Young Seamus Brennan scores in his first big match. The second half, United settling down now. Their passes are finding their mark just as this hour of trial produces the man. 18-year-old Seamus Brennan gets his second goal. Manchester United 2, Sheffield Wednesday 0. The almost continuous cheering is the tonic those young United players needed. With determination and courage, they're rising to the soccer heights. And another Busby babe, Alex Dawson, crashes in goal number 3. The hopes of soccer fans everywhere, yes, even in sporting Sheffield, are there in cold print. The victory cheers are warm and human, raising the hope of continued greatness. The new spirit invades the dressing room. Skipper Billy Foakes and goalkeeper Harry Gregg join their young teammates in a victory toast to Manchester United, past and กับนัก present. เตะชุดใหม่ที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคต Living in the present was all the survivors could do. ปีศาจแดง Bobby ยังคง Charlton เดินห made น้า the ต่อไป quarter-final replay winner Bobby for Colin Charlton Webster against ช่วยให้ West ทีมเอา Brom, ชนะ West and the Bromwich impossible Albion cup run continued. ผลทางสู่แชมป์ FA ครับดูส Manchester ดใส kicked ยิ่ง off ขึ้ in น their semi-final replay at Highbury against Fulham in ใน white รอบ shirts. รองชนะเลิ A ศนัด misty รีเพล day ย์ with ที่ไฮ plenty บู of รี่ goals. And Dawson ยู got ไน the เต็ดพบ first กับ for ฟูลแลม United. ในชุดขาวและเกมนี้ The ก็มีป Londoners ระตูเกิ playing ด on ขึ้น a มาก London มาย ground quickly showed they had the answer. And in 20 minutes, Stevens equalised. สุดท้ายทีมปีศาจแดงก็เอาชนะ Back ไปได้ came สำเร็จ United on the hard พวก road เขา to Wembley ได้ when เข้า Dawson ชิง got ช his นะเลิ second ศ through Macedo's hands. One down again, but not dismayed. Fulham attacked. A nice run by Langley gave Chamberlain the chance to level the score, 2-2. What a match this was, with one goal following another in rapid succession. Just before half-time, Manchester got their third through Brennan. Changing ends with a goal in hand once more, United now resolve to make that Wembley visit certain. They were 4-2 when Dawson got his hat-trick. You might have thought the Londoners had now had it, but they didn't think so, and they recovered lost ground when Dwight scored. Could they force another replay? Manchester United said no to that. In the last minutes, they settled the matter with a Charlton goal.
So they meet Bolton at Wembley. First to congratulate Jimmy Murphy and the ผู้ที่ team, แสดงความยินดี Matt กับจิมมี่ Busby, เมอร์ who is ฟี่ now และ well ทีม on ข the อง way เขา to ผ่าน recovery. ทางโทรเลขนี่คือ 71 days Matt after the Busby air crash, he ที่อา returned การ from ดีขึ้น Munich to เรื่อย his home in Chorlton, 71 วัน ready ห to ลัง take จาก on เห his ตุการณ์เครื่องบิ greatest นตก challenge yet, เขาก็อ with อ a กจากมิวนิก determination ไปพัก few ฟื้น could ที่บ้านใน doubt. เชลตันและเตรียมที่จะพบกับความท้าทายครั้งใหญ่ต่อไป Meet him at the front door. ความกล้าหาญของแมตต์เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเขาออกจากโรงพยาบาลโดยใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองพอเข้ามาถึงสโมสรเขาส่งไม้เท้านั้นให้ผมถามเขาว่าเขาจะทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะเดินโดยไม่ใช้ไม้เท้าในรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์คู่แข่งของยูไนเต็ดคือโบตันเมอร์ฟี่เป็นผู้นำทีมลงสนามInevitably, the club's cornerstone was present at Wembley for the cup final with Bolton, although it was Murphy who led out the team. With Dennis Viollet joining his boss in a valiant return to centre stage, fate seemed to be pointing its finger at an emotional triumph. It was a fickle finger, though. Nat Lofthouse infamously barged Harry Gregg, the ball and anything else in his way into the back of the United net for his second goal. United had no reply. ก็เป็นแชมป์ไป But there was a new sense of perspective at Old Trafford which no one result could shake. ยังมีงานให้แมตต์บัส A บี้ unique team had ที่ been ได้รับ taken แต่งตั้ง away ให้เป็น from เซอ a ร์ไปแล้ว unique ต้อง club. ทำอีก But in the hands of เมื่อที Matt มที่ยิ่ง Busby, ใหญ่ now ต้องจากสโมสร CBE, ที่ยิ่งใหญ่ไป Manchester United would be ถึงเวลา rebuilt. ที่เขาต้อง Everything สร้าง he'd ทีมขึ้น wanted มาให for ม่ his อีกครั้ง beloved babes เพื่อเก็บ would เกี่ยวความ still be สำเร็จ achieved. อย่างที่เคยเป็นมา I was out of work for about 3 or 4 weeks about 5 or 6 years ago. สิ่งหนึ่งที่จะมีควบคู่กับการชมเกมก็คือการสะสมของที่ระลึกหรือข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับทีมชอนเคลลี่เป็นคนหนึ่งที่สะสมภาพข่าวและเรื่องราวต่างๆในยุคแรกๆของทีมยุคของแมตต์บัสบี้จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันเขากล่าวว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่อาจจะดูเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนอื่นทุกวันนี้ของหลายๆอย่างที่เขาเก็บเอาไว้กลายเป็นของมีราคาขึ้นมาแต่เขาก็ไม่คิดที่จะขายของสะสมชิ้นที่มีค่าที่สุดก็คือหนังสือโปรแกรมกิลคริสคัพไฟนอลปี 1839 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 18กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 18 ซึ่งอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก Final program which was United A team versus Manchester City A team and it's in perfect condition and I don't think there's many of them around. You always want to think that you might be the only one that's got it but somebody else will have but it's still nice to think you might be the only one that has it. I've got a cigar which Charlie Roberts when he left United they opened up a tobacconist had a range of cigars which he called Duck Rebel which was after the United half-back line of Duckworth, Roberts and Bale. You know, Looney Tunes, but to me, very, very interesting. What's the most money you've forked out? I think it's about £250 or £280 for one collection. What does your wife say? Says I'm a nutter. Looney. Whilst the club's own youth and development programme remained fundamental to the Renaissance, Busby had to act in United's short-term interests. And flaxen head Albert Quicksall, one of football's real glamour boys, was quickly recruited from Sheffield Wednesday. Albert Quicksall จาก Sheffield Wednesday เป็นคนที่เขาเห็นว่า From มีอ West นาคต Brom came wing จึงได้ half ดึงมา Maurice ร่วมทีม Setters, bought to replace the injured Wilf McGuinness. Maurice Setters Later, in 1960, Busby called on West Ham to take their cultured Irish international fullback Noel Cantwell, soon to be a cup-winning captain with United. Without the crash, I probably would never have gone to United, but I went to United after the crash, and that was basically to replace Roger Byrne and the rest of the lads. The following summer, long-time target David Hurd signed from Arsenal. Goals were his stock and trade, including one in the 1962 FA Cup semi-final against Tottenham Hotspur at Hillsborough. It was a game the Reds lost 3-1 though. There was still a piece missing from the jigsaw. Dennis Viollet had moved on to Stoke City. Busby was looking for that dash of genius that Jimmy Greaves' return from Italy had given Spurs, and he was willing to pay for it. Recovered from the Munich disaster, Manchester United will make all the running, say the prophets. So get the terraces ready for the fans. United have brought the great Dennis Law from Italy, a shot in the arm which may bring the cup or championship or both to Old Trafford.
With Law up forward and 10 other top-notch players in every match, Manchester United reckon they're going places. คือ1 ใน 10 ของศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของอังกฤษที่ทีมรอคอยมานาน It felt like 10, and Mad Busby came over, and it was really like being let out of prison. And to join a club like Manchester United was just, you know, I mean, I obviously never dreamt of it. Free kick then to Manchester United. Oh, and this may be the first one. And it is the first one, and it's Law. I didn't like playing up front. I mean, I wanted to play all over the field. And he said, and I said, well, boss, I said, I don't fancy that. He said, well, we ain't got anybody to score goals, you know, and we need somebody up there. We need, you know, we've got David here, but he needs our help, you know. I said, oh, well, and he said, don't you come over the halfway line. I thought, this is going to be boring, this. I mean, I quite enjoy scoring goals, but I enjoy being part and parcel of the team all over the field. Behind Law, a formidable half-back line was taking shape. Pat Creran signed from Celtic. I was brought up in Glasgow, and it was always, if somebody hits you, hit them back. You don't turn the other cheek, because if you turn the other cheek, they'll make your life a misery for the rest of your life. Everybody had their own little bit of toughness. And you could do things in the field and get away with it then, and you certainly wouldn't get away with it today by tackles and talking to people and all that sort of thing. But there was a great deal of mutual respect in football in those days. If somebody kicked you, you kicked them back. That was the accepted norm. If you didn't kick them back, you'd lost the fight. Alongside Creran, a local lad who'd never lost a fight in his life broke into the team. Norbert Stiles, our Nobby. Short in stature, short-sighted, occasionally short-tempered, but long on character and courage. Busby really built his new team. Certain managers will just put the sheet พวกเขามักจะบอกว่าให้ผมอารมณ์เย็นลงหน่อยไม่งั้นอาจจะไม่ได้ลงเล่นแต่แมตต์บอกว่าถ้าผมฟิตร่างกายดีในวันศุกร์วันเสาร์ก็จะลงสนามได้เลยไม่มีปัญหาอะไร It was fantastic as well, because he'd always คน say ทั่วไป things คิด like, ว่า yeah, เขาเตะฟุตบอลไม่เป็นด้วย you're not ซ้ำ really playing as well as you can, son, you can, are you? And you'd agree with them for some strange reason. And I was hoping somebody would go in and say, well, yeah, I'm playing great, what do you think? To see what his reaction would be to that. Finish the training, got about หลัง 10 การ yards ซ้อม past, he calls me back. แมตช์จะให้ผมซ้อมการผ่านบอลระยะ10 หลายอีก I'm ready for it now. ซึ่ง Sits ตัว me ผม down and he says, ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว how do you think you're playing? แต่หลังจากผ่านไปเป็นชั่วโมง I said, เขาก็บอกแค่ว่า boss, I think I'm โอเค playing really, ผมเล่น really ดี well. ขึ้นอีกนิดนึงแล้วล่ะ I know now, because John's wired me up. He said, yes, yeah. I said, yeah. He said, but do you not think you could be playing a little bit better? I said, yes, boss. So I'm leaving you out. He was amazing. He was amazing. Honestly, you could go in there, come out, and you'd be bowing coming out. 100,000 people up for the cup. Gate receipts, £89,000, and all-time British record in every way a great occasion. ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้ I wasn't a gambler. เป็นเกมที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดในยุค 4 or นั้น 5 of the players, เพราะใครๆก็อยากเห็นการเล่นของทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน we ยุ all ค put นั้น 100 quid in United to win the cup that day. I mean, that was a lot of money in those days for a player. I mean, it probably was illegal to do it against the law, but we fancied ourselves strongly. David Hurd kicks off. Manchester United in red shirts, Leicester City in white. The cup final has begun. Creran spots that inside left Dennis Law is well placed. Just watch how that Scottish wonder turns the pass to complete advantage. Dennis Law พลิกตัวยิงประตูอย่างสวยงามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนขณะที่ One good thing for United, Bobby ก็เล่นได้ Charlton's อย่าง in ยอด great เยี่ยมมาก form. ในวันนั้นลูกยิงของเขาถูกประตูบล็อกออกมาเข้า He ทางเดวิด shoots, เฮิร์ it goes to Hurd, ซ้ำ and เข้าไป it's เป็น in the 2 ประตูต่อ 0 At last, และแม้ว่า Leicester's เลสเตอร์ persistence brings จะไล่ reward. คืนมาได้1 ประตู United don't fully clear a แต่ free เดวิด kick. เฮิร์ต City ก็ยิ centre งให้ปี forward ศาจแด Ken ง Kewell ชนะไปอย่าง scores. เด็ดขาด Tragically for Leicester, Banks fumbles. Ready to pounce on it is David Hurd. It's all over. The end of an exciting, very sporting game. United's captain, Noel Cantwell, leads his men up to the royal box. It's a moment of triumph for their manager, Matt Busby. Proof that he has most successfully rebuilt United. We shall never forget the Munich air ที่ได้ tragedy. มาจากการสร้างทีมใหม่ของแมตต์บัสบี้แต่ทีมชุดเครื่องบินตกที่มิวนิกก็ยังคงเป็นที่จดจำตลอดไปนักเตะทั้งทีมดีใจกันอย่างที่สุด being vocal. พวกเขาโยน It's ถ้วย easy ขึ้น to บนอากาศ imagine how อย่างที่ excited ไม่ they เคยมี are, ใครทำ though มา the ก่อน cup has never been treated this way before. The whole world of English football congratulates Manchester United on a wonderful victory.
threw the cup up in the air, threw up about 20 feet, and the commissioner came and said, excuse me, don't do that with the FA Cup. I said, listen, I played for Ireland, the cricket, if I couldn't catch the FA Cup, I wouldn't throw it up there. He wasn't part of that cup-winning team, but George's best part in it had already been mapped out. The 17-year-old waif from Belfast was about to change everything. I would say one of the future great players. I hate making predictions about these things when a boy's so young, but this boy has got everything to make a great player. Some little time ago, Tom Finney thought he was the best young player he's seen for many years. I agree. จะกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยเป็นเด็กที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายปีเท่าที่ผมเคยเห็นมาจอร์จเบสกล่าวถึงตัวเองในอดีตว่าเขาสนุกกับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กสนุกกับการเล่นข้างถนนในโรงเรียนหรือในทีมเยาวชนผมสนุกกับฟุตบอลมากและการที่ได้มีรองเท้าของตัวเองในบูธรูมก็เหมือนเป็นการก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว5 ปีหลังจากนั้นสโมสรก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นตั๋วทุกใบที่เข้าไปชมเกมของแมนยูไนเต็ดในช่วงกลางทศวรรษที่60คือใบรับประกันความร้าวใจ Corner to Manchester United being taken by number 10 Hurd. Has to watch for Law. It's a goal by Law. Charlton. Oh, a great goal! Double Styles, the young right half. Going through on his own now with a great chance. Styles is there. He drives it. What a goal! Away goes Charlton. Here comes David Hurd. You need a different blend of players and teams. You need defenders, you need attackers, you need midfield, you need fighters, you need ball control players, you need world-class players. Manchester United at that time had a bit of all that. There's Law, and it's 3-0. Beautiful goal by Law. And Manchester United just carving this Arsenal team apart. Samat had always advocated that you went forward, you were good players, make sure that you perform to your best and you don't be afraid to express yourself. And because of that, George felt that he could beat 6 or 7 people if he wanted. กล้าที่จะลากหลบผู้เล่นครั้งละ 6-7 คนอย่างที่เราเห็น Trying to work a position. Best, yes, it's there. Dennis could try acrobatic overhead kicks and things like that. Creran to Best. But that's Law. I could maybe try to shoot from distances that was really stupid. And here comes Charlton. Oh, a great goal! Here we are on the last Saturday of the Football League season, and still any one of 3 teams can win the First Division Championship. But we feel that this is the game, Manchester United and Liverpool. Charlton making it with supreme accuracy to Connelly. Which again, Law, that's it. Charlton now to Connelly, and this second half, just like the first half, with Manchester United doing all the attacking. Creran and Law, number 2. And Creran. It's a goal! Yes, Connelly. Champions again in 1965. แล้วพวกเขาก็ได้แชมป์อีกครั้งในปี 1965. The 60s team's first tilt at conquering the continent brought them up against the mighty Benfica of Portugal in the quarter-finals. In front of 63,000 at Old Trafford, United shrugged off the loss of an early goal to score 3 times. ในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อหน้าแฟนบอล 63,000 คน But Eusebio and Torres concocted a late reply, 3-2, and Benfica had never lost a European Cup tie in Lisbon.
จะไล่คืนมาที่สกอร์3-2 It's a big thing to go over there. และในเกมที่2ที่ลิ As ส you บอน know, this Benfica side have played 19 and European Cup won 18 เนื่อง and จาก drawn เบน 1. ฟิ And ก้า of course, they're มี tremendous สถิติช proposition. นะตลอดในการ I แข่ง think ขันฟุตบอล generally we ส are a โม better สรยุโรป side. ในบ้าน Fair ของตัว player, เอง and I think we're a better side. If our boys play as they can play, I feel we'll beat. I've always been European Cup แมนบัส conscious, บี้กล่าวว่า Frank, and ทีมชุดนั้นเล่นกันได้อย่าง I กลม still กลื feel น that ดี way. มา I ก still want น่าจะกล่าวได้ว่า Man ดีที่ United สุด to ใน be ยุ the โร best ป in Europe. And ใน the การ only way ที่ they จะ can ได้ be รับ best การ in ยอมรับ Europe อย่าง is เป็นทาง by การ winning ก็ the คือ European Cup. เรา I've จะ never ต้อง seen เป็น a แชม team ป์ยูโร play. เปียนคัพ I've played in a team that played as well as United played that ฟ night รีแลน in ซ์กล่าวว่า Benfica. เขาก็ไม่เคยเห็นยูไนเต็ดเล่นได้ดีเหมือนกับเกมที่เล่นกับเบนฟิก้าในวัน We นั้ always น played a 4-4-2. สไตล์กล่าวว่าเกมนอกบ้านเราจะเล่นแบบ 4-4-2 โดยเฉพาะในเกมยุโรปแต่โดยปกติแล้วเราจะเล่นระบบ 4-2-4 โดยให้แบ็คทั้งสองข้างคอยเติมเกมขึ้นไปจ่ายบอลกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีช่องทะลุเหมือนอย่างเกมที่พบกับเบนฟิก้าที่ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไปหมด Somebody would forget to tell George, and George just destroyed him. I mean, absolutely destroyed him. I mean, that's when George came of age. Done with the free kick. Up goes Best. He's scored. Best has got a goal for Manchester United. Here comes Best again. What a player this boy is. He's got another. What a player. This is Law. To Hurd, and it's Canelli. It's another one. This is going to be a rout. I don't think that Benfica have ever been demoralized like this. And here comes Creran to get number 4. Yes. Comes the Manchester United jigsaw once again. Canelli. A lovely one to Charlton. This will be it. Number 5, I should think. Oh, what a goal by Robbie Charlton. What a superb goal. That is the pink ribbon on this luscious box of chocolates that Manchester United have given us tonight. 3 up in 15 minutes, United sent shockwaves all around Europe with their electrifying performance, the club's finest performance in the manager's opinion. George Best travelled to Lisbon as a rising star and returned home a superstar, El Beatle, football's first pin-up boy. โดยถูกนำไปเปรียบเทียบกับ The Beatles thing. I was the same as all kids. I loved the Beatles. เบสกล่าวว่าผมได้รับจดหมายจากแฟนๆเยอะมากและในยุคนั้นการสวมเสื้อหนังและไว้ผมยาวของผมก็ถูกนำไปกล่าวถึงโดยหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในยุโรป I like to think of myself, as a bit different than everybody else because I'm more really like, I'm a bit a pop star. What happened was quite unique. It was just a coincidence that one of the best players Britain has ever produced grew up at the time in the 60s when the youth culture was starting to explode in this country. Every day was like a party. If your best pal nicked your girlfriend, that was par for the course. That's the way it was. Oh yeah, I think he got mobbed all the time, everywhere they went. It was all good, clean fun, and that's the way we looked at it. And that's the way we treated it. This is the way it should be. Well, it was just like a pop เหมือนกับ star. pop star He came to มากกว่า play ที่จะมาเล่นฟุตบอ football, ล and he wasn't like any รู other ปร่างหน้าตาของ footballer เขา that ก็ไม่เหมือน we'd กับนักฟุตบอ seen. ลคนอื่น So we thought, พวกเราเคยโทรไปหาเขา แต่พอเขารับสายฉันตกใจมาก ยื่นโทรศัพท์ให้เพื่อนแล้วบอกว่าเธอพูดแล้วกัน เราตื่นเต้นกันมาก เราคลั่งไคล้เขามากในตอนนั้น And it was just a case really of saying, is it okay if we start a fan club for you? And he just sort of said, well,
Yes, I suppose so. And that was it. We'd got his blessing and we went ahead with it. Before the European Cup semi-final of 1966, George picked up a cartilage injury. Busby gambled on his fitness against Partizan in Belgrade, but Best broke down during the first half and missed the second leg. The Yugoslav scored twice in the second half. It was too much for United this time. และต้องพลาดการลงสนามในเกมที่2ปาร์ติซานยิงได้2ประตูในครึ่งหลังแต่ครั้งนี้มันยากเกินไปสำหรับยูไนเต็ดที่จะทวงคืน That was the season that Bobby Charlton was voted European Footballer of the Year, an honour bestowed on all three members of the Holy Trinity of Old Trafford during the 60s. The incomparable Charlton was the club's greatest ambassador, a poignant and passionate link with Busby's first champion team. Best was the club's greatest artist, a one-man cult, gifted and graceful, with a rebellious streak that neither friend nor foe ever quite tamed. Busby's divine discovery. Law was the club's greatest showman, an instant hero whose daring and dazzle made him king of Old Trafford. Busby's star signing. 3 of Britain's finest ever footballers in one team. It was a team of many talents though, and in 1967 they won the championship for the second time in 3 years. The season Millwall goalkeeper Alex Stepney joined in the party. ในปี 1967 พวกเขาได้แชมป์ลีกเป็นครั้งที่2ในรอบ3 ปีโดยมีอเล็กซ์ สเตปนีเป็นนายทวารคนใหม่ที่ย้ายมาจากมิลวอลYou can only do it if you've got good players, and we had good players in the side. I think the 67 championship probably gave us more joy than any, because I know we had to go down to West Ham. You get out there, a huge crowd at West Ham who always played good football anyway, so you always felt that you were in with a chance of doing something in it. And of course everything turned out absolutely perfect on the day. I think we actually played magnificent football, and I think if my memory serves me right, I think we beat them 6-1, which was a lovely way to win the championship. Best again. Good flick that was by Best. There's Aston. Again the cue at the far post for the cross if he can get it back. Rang well for him. Best! Oh, beauty! A real good goal. The first abroad trip was Madrid, when we drew 3-3. I got drunk that night and I don't drink. There were echoes of Lisbon 2 years earlier, defending a slender one-goal lead in one of Europe's great football amphitheatres. Only this was the semi-final. This was the Bernabeu. This was Real Madrid. And this was a night of unlikely heroes. I just decided to run from the back, so I went on the jog from the back. Suddenly, somebody pulled away from George. George had been double-teamed all night and kicked out of the game. Suddenly, this couple was off, threw the ball to George. George was off, beat 2 or 3 players and was looking. He was looking, he got his head up and looked, and I was the only guy playing the box. He sort of fainted, took the goalkeeper away, took the centre-half away, and then cut that fantastic pass to me. And all I had to do was just knock it in the opposite corner, just like Jimmy Greaves used to do, opposite corner. And that was it. I got just on there with a bottle coming out, but they could have hit me with a Tom Brett. He wouldn't have bothered. I was so happy, We'd got to the final of the European Cup. Marvellous. Fate decreed that it would be Benfica again, and that the venue would be Wembley. Dennis Law put a brave face on it, but an injury-plagued season culminated in a knee operation, which ruled him out, and ushered local boy Brian Kidd in, a European Cup finalist on his 19th birthday. The stage was set. The long quest for the Holy Grail was almost over. You were always aware of how important it was to him after what he'd gone through in Munich. And it was as if we all felt that it was written that he had to be the man in charge of the first English team to win the European Cup. There's Bobby Charlton. I thought that it was already fated that we were going to win it. I thought that, no, that this is for us. And we knew the Portuguese, we knew they were great players, but there was no way that they were going to beat us. And there is Matt Busby, and how most people in this stadium, and I'm sure in the television audience, are praying for him at this moment. United have got Benfica on the run now. Sadler, Charlton, a goal! He scored! Charlton has scored! Torres, now to Grassa, Augusto. Torres, and a chance, it's equaliser by Grassa.
Simuesh. Benfica marked in the middle. This is Eusebio. Oh, what a save by Stepney. And what a sportsman Eusebio when he could have won that match to applaud Stepney like that. Our best. Oh, he's got a great chance. Oh, he must. He has. So the crowd really giving Benfica the stick now as they get right behind Manchester United. And no, he's a goal! Goal by Kidd. Best Charlton in the middle, so too is Aston. Charlton, another! He's got another! 9 minutes gone. And this must be it now. As soon as the match was won, everyone went straight to him, you know, because he was the one that they wanted to pat on the back and say, well, and I think then everybody could really say, you know, that, well, that was something for the lads that had died in the first attempt, but it was a very emotional time. Everybody wants to shout now. Well done, Bobby Charlton. Well done, Manchester United. My first football game was the 1968 European Cup final, and I won my tickets through my football club. Georgie Best was my favourite player, and I think he was the first real superstar, really. It was just a magical moment for us, sort of 13-year-old going ประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันกล่าวว่าความทรงจำในครั้งนั้นยังคงเป็นที่ประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ This was ที่เราได้เป็น fantasy แชมป์ยูโรเปียนคัพ football, ครั้ง an แรกที่มี appointment ขึ้น with ในอังกฤษ destiny. The club and its visionary manager who championed the cause of English involvement in the European Cup had won the European Cup on English soil. His captain, who had survived with him the tragedy that had somehow fed their infatuation, had scored the goals that put the giant trophy in his hands at last. This was as good as it gets.